Feel like you should, she virgin, I took it. She said we should hook up the boyfriend and book it. Don't know me, they look at my me in the clouds. Pull full of Henny, I drink in a clown. Nice. Oke, kali ini kita turun ke Enemies ahead. Enemy spotted. Gila, mau diambil punya gua. I got supplies. Enemy spotted. Udah sabun banget ya. Ya. Enemy spotted. Watch out. Ora usah mundur, ora usah wedi. Satu lagi nih. Oh no. Satu ya ngap, nggak usah ngamuk-ngamuk gitu ngap. Nggak usah ngamuk ya kan. Tuh. Ini. I got supplies. 8 tuh, Bang. I got supplies. Support ya kan. Yuk, aman. A few moments later. Enemy spotted. Enemies ahead. Me voy a matar, tiba-tiba. Watch out. Watch out. Orang apa bot ya? Enemies ahead. Nope.